Tanggungjawab sin maas di' sa hikasipat. In anak manghud magulang subay mabiya'. Pinturun sin marayaw kalakuan iban tabiat. Bat dumayaw in patunan di' hikamudarat. In tanggungjawab sin maas tudju pa anak. Way sa humunit bandingun di' hikaibarat. Labi na tuud bang tungud halpak maingat. Tuyu' na magtipun sin mumu iban kanat. Hangkan harus sin anak subay tumtumun. In pagmaingat nila wajib amu in harapun. Maas tuyu' na sumagunud mumu timipun. Sukur bang anak sumungi awn anaun. Maas di' sa magsasabi di' magbabatilaun. Sabab hipipikil anak nang maingat iyaskul. Daran nangingin duwaa pa Tuhan Rabbul in anak kusug babai bang man mapaintul. Gun ku sa masibu in pikilan sin taga anak. Tanggungjawab anak di' magkapuas. Sambil anak makatalus ha pagmamaingat. Lugay way paghula' pikilan di' sa tumatap. Labi na tuud tanggungjawab ha anak usug. Sa masibu da sa in maas magtuyu' sa tuud. Anak usug sapantun hukud lubid nakalibud. Subay makapaghula' ampa mapuas ha liyu. Tanggungjawab sin maas di' ta sa maula-ula. Dayn kaasibi in anak mag-upik sa magjaga. Usug babai sampay makabana makaasawa. Maas di' mamutasi tattap da kanila jimajaga. Anak taga paghula' bukun hangkan jagahan. Bat maas muhung ha alta' subay nila dihilan. Sa ha pikilan, sa hait-hait sulab, mahait in gilan. Hangkan manga anak ha paghulan di' pasaran. Dayn ha sabab ini manga anak ku usug babai, in nasabbut ku tainghugi niyu pandugahi. Sukur kunsum ku ini sa mawahi, ama niyu ini, kami iban hi ina niyu, kahatihan niyu in kaagi-agi. Ampa kasi-lasa sin maas tudju pa manga anak. Tantu kanamanan niyu ra. susungun sumariat. Apabila awn na anak niyu nagmamaingat, bang biyadiin magtipun, mumuk na kakanan. Gun ku sama Sibu in pikilan sin taga anak, tanggung jawab ha anak di' magkapuat. Sambil anak makatalus ha pagmamaingat, lugay way paghula' pikilan di' sa tumatat. Labi na tuud tanggung jawab ha anak usug. Sama Sibu da sa in maas magtuyu sa tuud. Anak usug sapantun hukut lubid nakalibut. Subay makapaghula' ampa mapuas ha liyut. Tanggung jawab sin maas di' ta sa maula-ula. Dayn kaasibi in anak magtupik sa magjaga. Usug babai sampay makabana makaasawa. Maas di' mamutasi tattap da kanila jimajaga. Anak taga paghula' bukun hangkan jagahan. Bat maas muhung aalta subay nila dihilan. Sa ha pikilan sa hait-hait sulab mahait in dihilan. Hangkan manga